Teman-teman semuanya, di sini kita hadir lagi ya senapan angin dari merek Goblin. Sudah kita pasangkan set klasik yang ini menggunakan popor kayu, yang model popor kayunya model Tom Hall dan bisa di up and down kan. Nah, dia spesialisnya dia menggunakan regulator teman-teman, dan tabungnya dia tabung GSM 500 cc. Nah, ini enak banget teman-teman. Untuk larasnya juga sudah dipakaikan laras lak. Nah, jadi untuk harganya berapa? Ini untuk harganya kita bandul di harga 5.750.000 aja. Nah, jadi buat teman-teman yang lagi cari senapan angin Goblin yang versi klasik ini ready tanpa inden, teman-teman bisa hubungi kami dengan cara hubungi nomor admin yang ada di video ya.